Adak han ék ka saba, ka paksa droe keu beu ék ka saba. Karena ada sesuatu yang geutanyoe gohlom tameungerti apa yang ada di balik daripada rencana Allah. Wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur. Meunan peugah dalam surat Luqman. Neupeugah lé Allah, naseuhat Luqmanul Hakim, neuajari lé malaikat geuyue peugah bak aneuk, "Neuk, ka saba neuk meutuwah. That sakét udeb dalam dunia, bersabarlah. Wasbir ala ma asabaka." Apapun yang terjadi di ateueh tuboh gata, neuk, ka saba. Apapun yang terjadi di ateueh jiwa gata, ka saba. Peue makna saba? Berbicaralah dengan Allah. Berbicaralah dengan Rabb yang telah menciptakan kamu. Untuk apa kita bersabar? Inna zalika min azmil umur. Di balik daripada kesabaran, ada sesuatu pemberian Allah yang tidak bisa kita lihat dengan mata, yang tidak bisa kita rasakan dengan akal dan pikiran, tetapi itu adalah pemberian Allah semata-mata nanti pada hari kiamat kelak. Lôn sedang memaksa keadaan. Putra nyang lôn jak lét, lôn paksa droe lagèe nyoe keujadian, hana sapeue pih. Lôn keuneuk peugah meuseu lôn jak nyoe karena na sesuatu maksud daripada lôn. Tetap maksud nyan lebih murah daripada yang tarasakan. Maka janggal sabaran kalila. Cuman nyoe deungon lôn paksa droe, bèk roh lôn, walaupun roh bèk brat that neupeuroh lé Allah. Manusia yang mencari-cari alasan di ateueh bumoe Allah. Artinya, "Wal asri innal insana lafi khusri." Lôn paksa bak tuboh lôn lagèe peugah lé lidah, beuipatéh lé tuboh, nyang bahwa lôn ureueng beriman. Meunyoe ureueng beriman, peurintah Allah Taala, neuyue peubuet amal nyang saleh. Hana peue tapreh amal keubaikan droe teuh mantong, han sép untuk tamita ridha Allah, han sép deungon iman, han sép deungon amal, meunyoe han tatem geutanyoe, watawasau bil haq. Pakat hamba Allah untuk beriman, pakat ureueng laén untuk beribadat. Watawasau bis sabr, dan geuyue mupakat-pakat watèe Allah Taala neubri sesuatu nyang meukarat geutanyoe beutatem saba. Keujadian di ateueh tuboh droe geuyue saba, keujadian bak gob pih neuyue peuruh tanyoe untuk pakat ureueng laén beusabar. Jadi, lôn até trok ureueng droen bak lôn, meuteun neupeugah, "Abiya pulan, pulan, pulen, pulen," lôn peugah, "Neusaba." Nyoe uroe nyoe ateueh tuboh lôn. Uroe nyoe lôn nyang rasa. Artinya, sanggupkah saya memaksa pribadi saya untuk bersabar? Meunyoe tapeugah sanggup, han sanggup kadang, tapi ada han sanggup payah saba. Walaupun dalam keadaan terpaksa. Walaupun bak tasaba nyoe han item ikhlas, tapi Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Bersabarlah." Ada han ék ka saba, ka paksa droe keu beu ék ka saba. Karena ada sesuatu yang geutanyoe gohlom tameungerti apa yang ada di balik daripada rencana Allah. Wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur. Meunan peugah dalam surat Luqman. Neupeugah lé Allah, naseuhat Luqmanul Hakim, neuajari lé malaikat geuyue peugah bak aneuk, "Neuk, ka saba neuk meutuwah. That sakét udeb dalam dunia, bersabarlah. Wasbir ala ma asabaka." Apapun yang terjadi di ateueh tuboh gata, neuk, ka saba. Apapun yang terjadi di ateueh jiwa gata, ka saba. Peue makna saba? Berbicaralah dengan Allah. Berbicaralah dengan Rabb yang telah menciptakan kamu. Untuk apa kita bersabar? Inna zalika min azmil umur. Di balik daripada kesabaran, ada sesuatu pemberian Allah yang tidak bisa kita lihat dengan mata, yang tidak bisa kita rasakan dengan akal dan pikiran, tetapi itu adalah pemberian Allah semata-mata nanti pada hari kiamat kelak. Cuma di dunia nyoe, geutanyoe geuyue meujak-jak, geuyue meupeugah-peugah. Fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Yakin lôn, karena lôn jak keunoe lôn peugah haba deungon ureuëng droen, ureuëng droen ureuëng beriman, ureuëng droen ureuëng Islam umat Nabi Muhammad. Walaupun tanyoe mandum saban, droen na salah, lôn na salah, kita sama-sama pendosa. Tetapi kita masih ridha, geutanyoe mantong tayakin droe teuh ureuëng beriman, walaupun le salah. Walaupun ketakwaan geutanyoe berbeda dengan takwa yang pernah neulakukan oleh ureuëng-ureuëng awai. Geutanyoe tayakin tanyoe nyoe akan maté tawoe bak Allah. Walaupun geutanyoe nyoe gohlom siap dengan sebenar-benarnya, teukeudi meunyoe maté kiban hi geutanyoe trok dalam alam barzakh. Di ateueh dasar nyan keuh, di atas modal iman, walaupun kita belum paham 100%, meunyoe beutôi geutanyoe ka meuiman, hana brôk lé akai geutanyoe. Hana lé meunoe-meunoe akai teuh. Meunyoe beutôi geutanyoe ka jeuet keu ureuëng takwa, hana payah jipeugah haba gob lé. Hana payah lé geutanyoe tajak marit, tajak mupake rata sagoe, tajak meudawa rata lumpie. Karena sama-sama meuiman. Ureuëng meuiman hana payah peugah le-le goe jih. Tiga sagai peugah, "Fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar." Ureuëng meuiman tiga peugah cit. Ureuëng munafék nyang payah peugah tapi-tapi. Lheueh tapeugah, lheueh tuwoe, lheueh peugah, meunoe peugah meunoe, mita alasan meunoe, mita alasan meudeh. "Fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Karena atas dasar iman nyang na dalam até geutanyoe maséng-maséng, maka lôn jak, lôn paksa tuboh, lôn ilanya badan, adak pih tuboh ngon pikeran lôn nyoe hana sepakat. Meunyoe ikheun lé até lôn bék jak. Sehingga karena brat that ipeugah bék jak, lôn yue telepon meunoe, neuci telepon, bi ka ci telepon keudeh u gampông. Ci tanyong kiban. Dudoe lôn tanyong kiban, neupeugah hana jawaban, Abiya. Hana jawaban, ka keuh tapeuleueh input saja. Daripada hai tatanggong perasaan gob teungoh uroe kiamat. Man bagi Abiya brat sakét, neutrok keudeh sakét tika sabe-sabe. Meukiban tapeugah ma, nyoe keuh nyoe udeb dalam dunia. Semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe béklah karena hura-hura, benar-benar hadir kita pada malam hari ini liwasiati Rasulillah. Karena panggilan wasiat Nabi Muhammad. Acara nyoe acara tausiah. Makna acara tausiah, acara peugah-peugah haba peuingat supaya ngat seulamat dunia dan akhirat. Dakwah nyan berarti dakwah adalah menyeru umat untuk berbuat yang ma'ruf, meninggalkan yang mungkar. Oleh nyan na lom tabligh bahasa jih. Tabligh itu apa? Menyampaikan basyira wa nadhira. Beda jih tanya Nabi ya? Beda. Meunyoe dakwah ud'u ila sabilillah bil mau'izatil hasanah. Di situ amar ma'ruf nahi mungkar pembicaraannya. Tetapi kalau tabligh, baligh, meunyoe geupeurintah, meunyoe kalimat jih berdasarkan dengan balagha, sampaikan, itu identik dengan basyira wa nadhira. Artinya berbicara balasan Allah pada hari kiamat dengan syurga, ataupun Allah akan membalaskan para penjahat dengan api neraka. Nauzubillah min zalik. Sedangkan dengan tausiah, tausiah itu berbicara khas. Bahasa tausiah nyoe ureuëng droen ureuëng pesantren, eh? Ureuëng dayah. Berarti nyoe nyang santri-santri ataupun santriwati, meunyoe tanyoe tapeurhati kalimat tausiah itu apa? Tausiah identik pembicaraannya dengan takwa. Berarti geukheun wasiat, nyan takwa itu. Hasil daripada ketakwaan, maka nampaklah amar ma'ruf nahi mungkar. Setelah kita melakukan amar ma'ruf nahi mungkar, nanti pada hari kiamat, kita baru mendapatkan janji yang telah tersampaikan oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di atas perintah Allah yang diistilahkan dalam Al-Quran dengan basyira wa nadhira, khabar gembira, artinya balasannya dibalas dengan syurga, dan sebaliknya, yaitu wa nazira, khabar ketakutan, berita yang identik dengan azab. Itu namanya nazira, peringatan keras. Maka nibak malam nyoe, meusapat nyoe lhée boh nama nyoe, ataupun geutanyoe tapeugét pengajian lah bahasa geutanyoe, meunyo bahasa jameun ceramah, ataupun pidato dan lain sebagainya. Di ateueh peue mantong nyang na bak geutanyoe malam nyoe nama barangkapeue nyang ka teuntée, tanyoe malam nyoe tajak keunoe, tajak peumeupeue putra tugaih jak lam donya nyoe. Semoga dalam watée yang sangat singkat, yang sangat sempit, yang dikejar-kejar geutanyoe oleh bermacam masalah. Semoga Allah Ta'ala neubri hidayah kepada geutanyoe, neubri islah kepada siapa pun yang hadir nibak malam nyoe. Beuneubri jalan, yaj'al lahu makhraja, jalan yang terbaik, biar kita selamat. Bék salah tamong, bék salah teubiet. Nyoe tanyoe ka terkurung dalam kezaliman. Hari ini kita terkurung dalam banyak masalah. Kita hari ini banyak terkurung. Lagée-lagée jih hana tateupeue teubiet lé. Apa nyang tajak keu pat nyang taduek hana mangat lé. Semoga dengan na acara malam nyoe, dengan na wasiat ala kadar malam nyoe, lôn berwasiat kepada pribadi lôn. Artinya, saya berpesan untuk pribadi dan saya berpesan untuk jiwa raga lôn sendiri. Bitaqwallah. Beuyo keu Allah. Karena meuhana yo keu Allah, hana pangkai sapeue teungku tajak lam donya nyoe. Modal utama masuk dalam alam dunia adalah takwa. Kalau ketakwaan itu benar, beutôi, insya Allah geutanyoe mudah bak tawoe u akhirat. Nyan keuh nyan nyang neupeugah lé Rasulullah, "Usikum wa nafsi wa iyaya bitaqwallah." Aku berpesan kepadamu, wahai umatku, dan aku berpesan kepada jiwa dan ragaku, dan khususnya kepada hatiku. Selalulah hadirkan. Arti hadir nyan hana gadoh-gadoh. Lagée meusapat nyawöng ngon badan, ho nyang tajak nyawöng nyan diikot, meunan keuh nyawöng nyang sebenarnya adalah takwa. Gadoh nyawöng maté tuboh hana masalah, sabab kon tanyoe mantong. Dan nyan hana pasti tamong neuraka, ngon gara-gara maté ék ka teuntée tamong neuraka. Han. Tapi meunyo gadoh takwa, gadoh nyawöng até, nyawöng até takwa. Nyawöng tuboh, nyan keuh lagée keujadian tanyoe, nyang tanyoe ureuëng udeb nyoe karena meunyawöng. Walaupun nyawöng nyan hana tateupeue bayang. Ada satu makhluk Allah Ta'ala titipkan dalam tuboh tanyoe, geuboh nan deungon nyawöng, deungon na nyawöng lé geutanyoe akhirnya bisa berjalan dan lain sebagainya lagée kegiatan hari-hari. Tetapi ada nyawa yang tersimpan, yang tersembunyi di dalam jiwa seseorang hamba yang beriman, dinamakan dengan takwa. Hilang takwamu kepada Allah, maka dipastikan hidupmu di dunia dalam keadaan tidak pernah ada kedamaian. Nanti pada hari kiamat, Allah akan membalaskan kejahatanmu dengan api neraka. Nyoe nyang bahaya.